Consumo de combustible relenti, inestable. Luz de servicio encendida. Dificultad al momento de acelerar o ruidos extraños al momento de poner la llave en contacto. Todas estas fallas te las puede estar generando el cuerpo de aceleración electrónica, ya que el cuerpo de aceleración se encarga de regular el flujo de aire que ingresa al motor a través de la veleta. Una de las cosas que más se desgasta o que se daña sería el motor eléctrico, que lo tenemos en este lugar, y los piñones o engranajes, que en su mayoría son plásticos y sufren desgaste muy rápido. La falla se la quiero mostrar. Los engranajes o los piñones están gastados. Entonces esto lo que crea es confusión en la computadora, ya que la computadora le envía una señal al motor eléctrico, este se acciona, pero a la vez no se acciona la veleta. Al no accionar la veleta o no moverse la veleta porque te empieza a pelar, el sensor de posicionamiento envía una señal errónea a la computadora. Esto causa confusión en la misma y por eso hay relente inestable, consumo excesivo de combustible y obviamente hay fallas al momento de acelerar porque la veleta no está abriendo. Se le reemplazó el cuerpo de aceleración, se le hizo el aprendizaje a la computadora, el auto lo encendimos y quedó regulando perfectamente.